Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tambil khair. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita berada di Masjid Haji Muhammad Saleh untuk sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah, dan sekaligus kita dapat sama-sama niat beriktikaf, dan juga kita berada di masjid ini untuk sama-sama bincangkan kuliah zuhur mengenai kesabaran dan juga bersyukur. Alhamdulillah, di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat. Tapi nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan Islam, dan kita selaku umat Nabi Muhammad SAW dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi hamba-hambanya yang selalu melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kita melaksanakan ibadah yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini solat 5 waktu, itu adalah salah satu dari perintah Allah, dan kita sabar dalam melakukan ibadah tersebut. Kerana setiap yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita sabar, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi ganjaran dan juga pahala yang besar di sisinya. Di samping juga kita meninggalkan larangan-larangan ataupun tegahan-tegahan yang telah ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu juga termasuk sabar. Meninggalkan perkara-perkara yang salah dan juga menyalahi agama tadi adalah salah satu daripada kesabaran yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah menegaskan dalam Al-Quranul Karim, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah kamu ambil, dan apa-apa yang ditegah dan cegah adalah kamu tinggalkan. Itulah pesanan Allah untuk kita mengikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah, kalau kita lihat setiap perkara yang Allah turunkan tentu ada hikmah dan rahmat. Seperti mana yang telah kita sedia maklum bahawa sesungguhnya manusia hidup di muka bumi ini adalah hanya tumpangan belaka. Namun kalau kita lihat, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala pernah berkata, setiap bencana yang terjadi di dunia ini dapat juga dianggap sebagai satu nikmat daripada Allah SWT. Kalau kita anggap sebagai satu bencana, tapi tidak, sebenarnya nikmat dari Allah SWT yang patut disyukuri dengan alasan-alasan yang telah dijelaskan oleh Imam Ghazali rahimahullah. Pertama, Imam Ghazali telah mengatakan apa? Setiap bencana betapa pun besar ataupun bencana tadi kita anggap sebagai musibah tadi, dapat dibayangkan yang lebih besar yang dideritai oleh orang lain. Jadi kita kena lihat, kita ni ditimpa bencana mungkin sebesar ini, tapi ada lebih orang yang menimpa lebih besar dari itu. Jadi kita kena lihat dari sudut apa? Hikmahnya. Dan seterusnya, kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala adalah Maha berkuasa untuk berbuat apa sahaja menurut kehendaknya. Kerana itulah orang yang ditimpa bencana, biar apa pun bencananya, perlu bersyukur juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab dia tidak sampai ditimpa bencana yang lebih berat dari apa yang ditanggungnya. Itu yang pertama, kata Imam Ghazali. Yang kedua, Imam Ghazali telah mengingatkan, suatu bencana yang ditimpa di dunia ini dapat dibayangkan bagaimana sekiranya hal itu ditunda lalu ditimpakannya di akhirat nanti. Sebab itu kalau kita lihat, tentulah orang yang menanggungnya akan lebih menderita dan susah, sebab siksaan di akhirat, saudara-saudara sekalian, adalah lebih mengerikan dan juga sifatnya kekal abadi. Dan satu hari saja di akhirat bandingannya sama dengan 1000 tahun di dunia. Cuba bayangkan, kita hidup di dunia ini, kalau kita tanya Haji Bunawi umur berapa, kurang-kurang 70 lebih je, 80 ada. 80 tahun. Tapi di akhirat, kalau nak dibandingkan satu hari di akhirat menyamai 1000 tahun di dunia.
Jadi cuba bayangkan betapa dahsyatnya keadaan di akhirat sana. Bayangkanlah. Jadi bila kita muhasabah, kita bayangkan tentang dosa yang kita lakukan ini, langsung kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang itu menjadi kekasih Allah bila mana dia tidak melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita bayangkan, mudah-mudahan saja musibah yang sekarang menimpa diri kita di dunia ini sebagai siksaan yang disegerakan sewaktu masih hidup di dunia, agar supaya tidak merasakan lagi nanti di akhirat. Itu dia. Jadi jika demikianlah tujuannya, mengapa bencana yang justru itu akan menyebabkan dirinya selamat di akhirat nanti, tidakkah disambut dengan gembira dan disyukuri oleh kita, khususnya mereka yang tabah dan sabar dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang mengatakan, idza aradallahu bi'abdihi al-khaira ajjalalahu uqubata ajjalahu al-uqubata fid dunya. Jika sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki kebaikan buat seorang hambanya, niscaya akan disegerakan siksaan buatnya di dunia ini. Itu dia. Itu sayangnya Allah kepada kita. Wa in arada bi'abdihi al-syarra amsaka alaihi bidhanbihi hatta yuwafiyahu yaumal qiyamah. Dan sekiranya dia menghendaki kebinasaan hamba itu, ditahannya semasa semua dosa-dosanya yang telah dilakukan di dunia ini, sehingga dihitungnya satu persatu di hari kiamat. Jadi ada hikmah dan juga rahmat di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ujian, langsung kita sabar dan tabah menghadapinya. Dan Imam Ghazali juga mengatakan yang ketiga, segala sesuatu yang terjadi, termasuk juga bencana yang menimpa diri seorang, sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mesti fikir, ini semua adalah kehendak, qada dan qadar Allah, ataupun takdir yang telah Allah tetapkan ke atas kita. Sejak zaman azali di dalam Ummul Kitab, iaitu induk catatan di azali sana yang ada di sini. Jadi semua ketentuan ini pasti akan berlaku dan terjadi seperti adanya, kecuali jika Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang mengubahnya kemudian ke arah yang lain. Mungkin dengan doa yang kita panjatkan, kita memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana doa yang kita panjatkan tadi, kalau dengan izin Allah akan mengubah ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itulah, kalau suatu bencana telah dialami, berarti sudah selesailah perkara itu, dan orang yang ditimpa bencana itu sudah terlepas dari balasan yang mesti ditanggungnya. Bahkan mungkin juga kalau kita lihat, sudah terlepas sama sekali bencana yang bakal ditanggungnya di akhirat nanti, insya-Allah. Jadi kerana sudah tidak ada lagi bencana yang dituliskan untuknya selain dari apa yang dideritakannya, jika demikian yang bakal menanti, berarti bencana yang datang menimpa di dunia ini dapat dianggap sebagai satu nikmat yang patut disyukuri. Sebab dengan menanggung bencana tadi, dia tidak akan menanggung lain-lain bencana kelak di akhirat. Itu kata Imam Ghazali. Yang keempat, kata Imam Ghazali pula, bencana yang datang menimpanya dapat juga membawa fadilah ataupun kebaikan, ataupun keutamaan yang besar dan pahala yang berganda-ganda, iaitu apabila orang yang terkena musibah atau bencana itu dapat sabar dan tabah menghadapinya. Sebab itu Rasulullah pernah bersabda, as-sabru syatrul iman. Sabar itu adalah sebahagian atau setengah dari iman. Jadi kalau kita lihat, begitulah keutamaan orang yang sabar tadi, hingga kan orang-orang yang sabar tadi akan bersama-sama dengan para nabi dan rasul, dan mereka-mereka ini akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di mana? Di syurga yang teratas sekali, kerana kesabarannya dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Waimah kalau kita lihat, mereka yang melakukan ibadah sabar, puasa juga sabar atas
perintah Allah SWT, maka orang-orang ini dianggap sebagai innama yuwaffas sabiru na ajrahum bighairi hisab. Di mana Allah SWT mengatakan sesungguhnya orang-orang yang bersabar itu akan dipenuhi pahalanya tanpa ada batas hitungan ataupun dihisap. Ini kebesaran mereka yang apa? Yang sabar dalam menghadapi ujian tadi. Surah Az-Zumar ayat yang ke-10. Jadi di sana ada banyak lagi dalil-dalil yang lain yang menerangkan besarnya keutamaan bagi orang yang sabar menghadapi musibah. Dengan jalan begini, bencana juga dapat dirasakan satu nikmat daripada orang yang menguntungkan, orang yang menanggung musibah itu. Malahan kalau kita mendapat musibah ataupun mendengar suatu musibah, kita diajarkan supaya kita sebut apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, sesungguhnya kami ini adalah milik Allah, kepunyaan Allah, dan sesungguhnya kami akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Jadi bukan hanya kita dengar kematian, tapi kalau kita dengar ada orang ditimpa musibah ataupun kita sendiri yang menempuh musibah, itulah ucapan yang kita ucapkan. Kita jangan biasalah kalau kita berlaku satu kesedihan, tak jadi masalah untuk kita menangis. Tak jadi salah kalau kita mengalirkan air mata. Cuma kita jangan meraung. Seolah kita tidak redha dengan apa yang terjadi kepada kita. Maka sebab itulah orang-orang yang sabar tadi akan diberikan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kematian anaknya yang bernama Ibrahim, beliau juga menitiskan air mata. Siapa yang tak sayang anak? Tapi Allah lebih maha mengetahui, Allah lebih sayang kepada hamba-hambanya. Sebab itu anak-anak ni, kalau kita sebut sebagai anak tadi, kalau mereka meninggal dunia sebelum umur baligh, mereka tidak akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak akan dihitung segala amal ibadah ataupun perbuatan mereka. Tapi kita ni, bila sudah baligh, bila seorang tadi baligh, maka dia tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, dia akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena pastikan segala yang dituntut untuk melaksanakan, hendaklah kita laksanakan. Apa yang dicegah, hendaklah kita tinggalkan. Jadi di samping orang yang harus sabar dan tabah menanggung musibah itu, dia juga harus bersyukur terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala, kerana takdir ni ada hikmahnya yang tersembunyi. Mana tahu sesuatu yang dipandang baik oleh kita namun sebenarnya tidak baik. Itu pada pandangan kita. Begitu pula sebaliknya, kalau kita tengok ini buruk tapi baik bagi Allah SWT, di mana Allah SWT telah menegaskan wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Di mana Allah telah menegaskan dalam suratul Baqarah ayat ke-216, dan ada di kalanya kamu membenci sesuatu padahal dia itu lebih baik bagi kamu, dan ada kalanya kamu menyukai sesuatu padahal dia itu lebih buruk bagi kamu, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Dia itu dia. Jadi beginilah keadaan hidup kita. Ada kalanya kita senang, ada kita susah. Waktu senang kita gembira, waktu susah kita mengadu dan sebagainya. Itu tidak boleh bagi seorang Islam. Ya, kita bersyukur dan kita tabah dalam menghadapinya. Maksud itulah orang-orang yang tabah menghadapi cobaan dan ujiannya tadi, maka Allah SWT memberikan ganjaran dan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan Allah akan turun insya-Allah. Syaratnya kita sabar tadi, kita tidak membalas perbuatan orang. Jadi kalau orang membuat suatu perkara yang tidak baik kepada kita, kita tidak membalasnya. Tetapi yang balas adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita balas, Allah cakap, engkau dah balas. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang ditimpa suatu musibah kerana mungkin atas kezaliman orang tadi, maka dia akan dipertanggungjawabkan nanti di yaumil kiamah. Tapi orang yang ditimpa musibah tadi bila sabar, nanti dia akan mendapat ganjarannya insya-Allah SWT, dan di akhirat
amal orang yang menzalimi tadi akan diberikan kepada orang yang dizalimi tadi. Tengok tu. Jadi hati-hati jemaah sekalian, jangan sampai kita menzalimi orang lain, jangan sampai kita menganiaya orang lain hingga menyebabkan orang itu tidak redha, memfitnah. Lagi-lagi sekarang kalau kita lihat dengan SMS-nya, internetnya, sekali klik je, bermakna kita telah menjatuhkan aibnya. Itu bahaya besar. Tapi orang yang sabar tadi akan dipenuhi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan maka sebab itulah kita sebagai orang beriman tadi hendaklah tabah dalam menghadapi ujian tadi. InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pertolongannya bukan saja di dunia tapi di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fi wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واختم الصالحات أعمالنا يا الله يا كريم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم.